Kwchal khe tongdi, gana ta phaidi, ang le nono hamjakya. Sana bo nangya, mubo mwchangya, ang le nono nangya. Ano ta rwkthardi, ang le nono hamjakya. Ano ta rwkthardi, ang le nono hamjakya. Ta thangdi to gatila siya, kwichikong lama lam siya. Hello bebsong, hingke bahai tongbai, kha khayo norok bo jotono kaham kwrwngno tongna hanai. Tini ni hingke kaisa belai kheno kaisa program no twiwi saklainani hinwi ma phaikha. Hingke khajani marte kiching song norok kaham kheno nai tongni i chikonsa video no. Puila ni theke paithak jora kaham khe naidi tei buji manai. Program bo jaga wngnai tei sabo sabo phainai. Aborok norokno ang i chikonsa video ni bisingtwi full explain khai sai khna rinai. Phadi hingke tabuk kok kwbang sayawi video ni digi thanglai sinai. Sabo sabo phainai phaiya aborokno no chenglai sinai. Joto borokni bumung hingke tang aswk sasugwi manglak, jeta phainai jeta main main male singer tei female singer borokni mung simino kisa mention khainai. Puila ono tongo chini Tripura hasteni belai kheno rwchap kwrwng, chini Da Swkang Debbarma. Tai abono karwi tongo chini takhuk Amitabh Debbarma. Tai abono karwi bo tongo chini takhuk Gobin Debbarma. Phadi hingke tabuk semlaino female singer o sabo sabo tong, hai khe bo sabo sabo phainai. Female singer ni bisingo tongo o chini bukhuk Bipasha Reang. Tai abono karwi bo tongo chini bukhuk Siyari Debbarma. Tai abono karwi bo tongo chini bukhuk Onomika Reang. Hinkhe khajani marte kiching song norok kaham kheno nugwi mankhana tei sawi mankhana sabo sabo phainai singer aborokno. Hinkhe phaidi chwng tabuk semlaino, bo jagao program khaijaknai tai bo club ni borok bai o program songchajakha, aborok bo chwng tabuk kaham kheno saimalainai. Thai wngkha Kumarghat, Unakoti, Tripura, Jurisora, Salkahati o. Ma Tipraswari pujano rwgwi songchajakha Thansa Club bai o program. Program ni date wngkha 24 November 2023 ni salmari o. Hinkhe khajani marte kiching songno ang ani channel ni bisingtwi norokno ani obono koimung norok phaidi naiphaibaidi o program no. O program ni bodol ni bumung wngkha Achaima Ha Musical Band. Kha khaio Achaima Ha Musical Band ni o group ni jeta tongnai rok borok belai kheno naithothok khlainai khlainai. Hinkhe khajani marte kiching song video tini bagwi amswkno haino hai malai phinai norok bai kwtal update ni bisingtwi tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.